Tuhan Yesus, Rajani Sudena, tubuh siar amai. Holong aku, si samba aku, sasada hodo Tuhaki. Tapahohoma asa tapukka parminggota sadarion martangyang nahom mahita. Amen. Tapujima Tuhatas yan bukwede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2 hupuji hupasangapo. Hupuji hupasangapo dengan basa, ai jadi-jadianmu dong, sude akan masa, ditolpa dosa sude, daging buro ditondipe, pinuji magoarmu, saluhut latino pami, ang sonang dirahamu, arian dohot porinpe, disarihon rahamu, nanguhung di gonggomanmi, nati korna sitong doi, pinuji magormu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia na tumoppa langit dohot tanoon. Amen. Amen. Dihorhon haporsuhon nami na satokin, jalan naneangido hasangapon na sumurung, na lumubi hamulyaon na saliling-liling na tuhami, hami akan na sutumailihon akan na tarida, akan na tumailihon akan na sotarida, ay na martikido anggo akan na tarida, alay na saliling-liling na do akan na sotarida. Haleluya. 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 Martangyang mahita, ali Tuhan debata, asima roham dihami, aidang terbaik kami mabahen manangaha, molosohodongan nami. Dibaheni, sailehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhatas yan BNH nomor 210 ayat sada, Yesus menghiburku.
Tetap aku yakin kepada Tuhan, dihiburnya terus jiwaku. Bahagia jiwaku, dihiburnya terus jiwaku. Tangihok kamu mapatik ni debata di minggutta sadarion imana dienet sian sada Petrus 4 ayat 10. Masih pature-turean mahamu ganuk marguru tu asi-asi na jinalona songon akka juara bagas na burju di ragam-ragaman ni asi-asi ni debata. Ima sahatna atong martangiang mahita mangidugugu sian debata laho mangulahon nao bartu patik nai rap mahita madok. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nao bartu patikmi. Amen. Tapuji Tuhatta sian bukwede 122 ayat 2 dohot ayat 3 tujolom o debataku. Tatopotima dosatta tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha dang lomorohammi dahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikkon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani ubahen hupangido hami say suddati ma toru-torum asa undang mangonai betu hami say sesa sudi dusa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham say pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosata. Ala ni pangalau syotta do ubain na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata sian bukwede benha 483 ayat sada ku berbahagia. Damai penuh sesudah Yesus pemilikku, aku beroleh iman teguh, semua dosaku telah ditebus. Saksikan kasih Tuhan, tiada taranya kuasanya, kemurahannya dan berkat-Nya. Pujilah Yesus selamanya. Hatani debata epistel di Minggutta Sadarion imana tersurat di Lukas 14 ayat 12 saha rodi ayat 14 tajahama margati sorin. Di dokma huhutu nama miu ibana juppa di baheko pesta manang haroan unang mapio tusi akka ale-alem manang haanggim manang hula-hulam manang hobbar bagas mupe akka nagabe asa unang nasida muse mamiuho gabe di balosi tuho. Alai jumpa mabuat si panganonho pio ma aka napogos aka namartihas napakpang dohot nama pitung. Jadi martua mahodisi aidang tarbalos nasida itu ho. Alai marbalos do itu ho sogot di haheheon niakka partigor. Ima sahatna martua maakan natumangihon hatan di debata jala naupeopsa. Amen. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 716 ayat sada dohot ayat 2. Kowan si
selesai. Asa Porsia di Yesus tutup, dengan pambanmu di sini. Bahen maahu, pariteanu, pasu-pasu, Tidakon maha porsiaw tay songon nahin na tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumop palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinuhon si Maria na gabe-gabean seto di porbadia andorang suatu buan ido tuhata na tumono bernit di panghuman silatus na mate tarpajal loibana di au pinor silang na tua tuban muatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo laudul tisiamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di si maibana pai mamulak sogutu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen yang akan abadia dohot diasesa ni dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulus sosok daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Amin. Tikting di Huriata Sadarion Minggu tanggal 27 September 2020 Romawi na parjolo umum sada goar ni minggu Sadarion ima minggu pasapulonopon dung Trinitatis sinondangan ni tema marasi ni roha tu akka namartihas. 2. Papungu pelean patoluhon di hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 pasahaton pelean na patoluhon dohita haporluon tu STT dohot sekolah pendeta na patoluhon hatorangan pemberlakuan protokol kesehatan di parmingguan. Batas usia yang ditentukan yang dapat mengikuti ibadah di gereja adalah batas umur 15 tahun sampai umur 55 tahun. Jemaat diwajibkan untuk memakai masker di lingkungan gereja dan pada saat mengikuti kebaktian. Dilarang melakukan kontak fisik, menjaga jarak lebih kurang 1 meter antar jemaat, mencuci tangan, pengukuran suhu tubuh maksimal 37,5 derajat Celcius, dan penyemprotan hand sanitizer, duduk pada tempat yang sudah ditentukan, dan segera meninggalkan lingkungan gereja setelah ibadah kebaktian selesai. Paupaton acara kebaktian ulang tahun Hatu Tubuh dohot Parsaripeon di hari Minggu naro tanggal 4 Oktober 2020 patupaon ni Huriata do acara kebaktian khusus di pukul 7 WIB
10.30 WIB dohot pukul 10.07 WIB tu akka ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubu dohot ulang tahun Parsaripeon sian tanggal 1 September 2020 saha tu tanggal 30 September 2020 tu akka ruasta na marulang tahun asariyama mandohoti acara na pinatupa ni huriata akka ruas na soboi rotu gereja alani protokol kesehatan dipangido ma asa jonjong dibagas na sidabe ditiki acara kebaktiani acara khusus taihuton ma hombar natar surat di acara parimingguan nanaun disagihon situa wek tabe melalui media online manang WA dohot natar surat di infokus ni huriata ruas na dohot parmingguan di gereja palimahon pesta gotilon hombar tu program ni huriata di bagasa taunon patupaut tado pesta gotilon ni huriata ima di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 aka kegiatan nanaik si patupauta di pesta gotiloni ima parjolo pembagian amplop gotilon melalui situa wek tu sude keluarga ni ruas dohot aka yana kota naung karejo papunguot tamai di tiap wek tabe naung lambat di tanggal 10 Oktober 2020 dua silua sian ganup weg tolu tupak sian ganup seksi-seksi kategorial paonopon live streaming malam penggalangan dana HKBP Kayu Putih di hari Jumat tanggal 16 Oktober 2020 disakapi panitia pengembangan dan pelunasan lahan ni huriata do membahen malam penggalangan dana melalui siaran langsung manang live streaming ima dalam membiayai pelunasan lahan ni huriata ala ni dipangidohon matu sude ruas ni huriata asa pasidohot berpartisipasi di ulau ni papi tuhon soso sian panitia pelunasan lahan marhiteon disosohon matu akka ruas naso pasahaton kewajiban na dope tu pelunasan lahan yuran wajib na parjolo manang yuran kewajiban na paduahon asabui mata pasaha tu bendahara panitia lahan asabui talunasi saha tu akhir bulan Oktoberon akka guar ni ruas nanawing pasahaton kewajibanna tajahama ditikting huriata di minggu sadarion na pawaluhon ruas na marulang tahun pandita parhalado dohot sude ruas ni huriata pasahaton selamat marulang tahun hatu tubu dohot ulang tahun Parsaripeon tu sude ruas na marulang tahun sian tanggal 21 September saha tu tanggal 27 September 2020 dohot hata ni debatana gabelas ni roha ima sian poda sia ayat 10 sada ai marhite ahu ganda ari-arim jala tamba diho akka taon ningolum Romawi na paduahon diakonia parjolo ruas na marsahid tabuan ma di bagasan tangyakta tu debata asa tu mibu malum parsahito ni ruas ni huriata na dirawat di rumah sakit di bagas na sidabe dohot na berobat jalan
ruas namar sahid di bagasa samaygon ima sada amang situa te si hombing dirawat di rumah sakit Pertamina sian weg Rawasari Utan Kayu. Napa duahon inang nyonya situa te si hombing boru si torus dirawat di rumah sakit Pertamina sian weg Rawasari Utan Kayu. Napa toluhon inang nyonya SA Simanjutak boru si hombing sian weg Rawasari Utan Kayu. Paupaton Madeline boru Hutauruk sian weg Kapung Baru 2. Napa duahon tangiak pangodianon parjolo ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dijabu dohot na berobat jalan. Napa duahon acara parmingguon acara kebaktian sekolah minggu di Ganuk bagas ni ruas dohot na di gereja mardalan dohot denggan di bagasan asi dohot holong ni rohani di Bata. Patuluhon usaha pemerintah pusat dan pemerintahan daerah dalam memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19 dohot usaha tim medis merawat korban pandemik COVID-19. Paupaton di pargogoi tuhata akka ruas na terdampak langsung di siala pandemik COVID-10 sia. Palimahon ruas nasodapotan Karejo dohot nasodapotan Rokap. Paonopon ulang tahun Hatu Tubu dohot ulang tahun Parsaripeon papi Tuhon keluarga nasodapotan Hagabeon di Parianak konon. Songo nima titing na masa di tonga ni huriatta di bagasan minggu sadarion roster parmingguon titing ulang tahun nomor rekening warta keuangan ni huriatta dohot lahan nang akalan na asing nai tajahama na hombar na tarsurat di warta ni huriata tuhatama na mamasumasu hita saluhutna. Amin. Tapuji Tuhatta sian BNH nomor 467 ayat sada dohot ayat 2. Mari kita berdoa. Damai sejahtera yang berasal dari Allah Bapa, itulah yang memberkati hati dan pikiranmu
di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Ibu Bapa, saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Shalom. Shalom bagi saudara-saudara yang beribadah di rumah. Tuhan Yesus memberkati kita. Firman Tuhan pada minggu ini tertulis di dalam 2 Samuel 9 ayat 1 sampai dengan ayat 8. Demikian firman Tuhan. Daud dan Mefiboset. Berkatalah Daud, masih adakah orang yang tinggal dari keluarga Saul? Maka aku akan menunjukkan kasihku kepadanya oleh karena Yonatan. Adapun keluarga Saul mempunyai seorang hamba yang bernama Ziba. Ia dipanggil menghadap Daud. Lalu raja bertanya kepadanya, "Engkaukah Ziba?" Jawabnya, "Hamba tuanku." Kemudian berkatalah raja, "Tidak adakah lagi orang yang tinggal dari keluarga Saul? Aku hendak menunjukkan kepadanya kasih yang dari Allah." Lalu berkatalah Ziba kepada raja, "Masih ada seorang anak laki-laki Yonatan yang cacat kakinya." Tanya raja kepadanya, "Di manakah ia?" Jawab Ziba kepada raja, "Dia ada di rumah Makir bin Amil di Lodebar." Sesudah itu Raja Daud menyuruh mengambil dia dari rumah Makir bin Amil dari Lodebar, dan Mefiboset bin Jonatan bin Saul masuk menghadap Daud. Ia sujud dan menyembah. Kata Daud, "Mefiboset." Jawabnya, "Inilah hamba tuanku." Kemudian berkatalah Daud kepadanya, "Janganlah takut, sebab aku pasti akan menunjukkan kasihku kepadamu oleh karena Yonatan ayahmu. Aku akan mengembalikan kepadamu segala ladang Saul nenekmu, dan engkau akan tetap makan sehidangan dengan aku." Lalu sujudlah Mefiboset dan berkata, "Apakah hambamu ini sehingga engkau menghiraukan anjing mati seperti aku?" Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Bapak dan Ibu, saudara-saudaraku yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, setiap orang pasti pernah mengalami peristiwa yang tidak menyenangkan akibat perbuatan orang lain. Terkadang peristiwa yang tidak menyenangkan dalam hidup bisa menjadi kenangan buruk yang sulit untuk dilupakan, sehingga menjadi penghalang untuk maju ke arah yang lebih baik. Bahkan bisa pula menjadi penghambat seseorang untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Kecenderungan yang terjadi adalah balas dendam. Tetapi tidak demikian yang terjadi dalam diri Raja Daud dalam nas ini. Daud tidak pernah merancangkan sesuatu yang jahat terhadap Raja Saul dan keturunannya. Walaupun Saul merencanakan yang jahat kepada Daud, bahkan menginginkan kematiannya, Daud tetap menghormati Saul sebagai
raja yang diurapi Allah. Demikian juga anak Saul yang bernama Yonatan. Daud tetap bersahabat baik dengannya. Dan ketika Daud mendengar berita tentang Raja Saul, Yonatan serta saudara-saudaranya yang lain telah mati dibunuh orang Filistin, ia sangat bersedih dan meratap atas kematian mereka. Hingga pada suatu waktu, sesuai dengan nas ini, ketika Daud telah memerintah atas seluruh Israel, dia masih tetap mengingat dan mengasihi keturunan Saul yang masih hidup, yakni Mephiboset. Saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, siapakah Mephiboset? Mephiboset adalah satu-satunya anak laki-laki Yonatan, cucu dari Saul, raja Israel yang pertama. Sebagai putra mahkota, Mephiboset dapat dipastikan hidupnya penuh kebahagiaan dan masa depannya yang cerah. Tetapi suatu peristiwa telah membuyarkan semua masa depannya. Mephiboset telah kehilangan orang-orang yang dicintainya. Ayahnya Yonatan, kakeknya Saul, dan saudara-saudaranya telah tewas di medan peperangan saat melawan orang Filistin di pegunungan Gilboa. Kabar kematian ayah Mephiboset yang bernama Yonatan dan kakeknya Saul dan saudara-saudaranya yang lain telah sampai ke istana, sehingga membuat ketakutan orang-orang seisi istana pada saat itu. Lalu Ziba, pengasuh Mephiboset, bergegas membawa Mephiboset lari meninggalkan istana untuk menyelamatkan. Namun karena larinya yang terburu-buru menyebabkan Mephiboset kecil terjatuh dan mengalami kecacatan kakinya, dan dia menjadi timpang, kakinya menjadi timpang seumur hidup. Akibat dari cacat yang permanen ini membuat Mephiboset tidak dapat lagi menikmati masa kecil, masa remaja sebagaimana layaknya anak-anak normal lainnya. Mephiboset bertumbuh sebagai orang yang cacat. Segala kemegahan, segala kemuliaan yang biasa dinikmatinya sebagai keluarga istana tidak lagi dinikmatinya, apalagi ia harus keluar dari istana dalam situasi sebagai seorang pelarian dalam hidup dengan keterbatasan fisik dan luka batin di rumah Makir bin Amiel dari Lodebar. Saudaraku yang terkasih, kalau demikian halnya, kita tahu bahwa Daud sangat membenci Saul. Daud tahu Saul membencinya. Tetapi apa yang melatar belakangi kepedulian Daud kepada Mephiboset, cucu Saul, anak Yonatan ini? Ada satu hal yang kita tahu, kenapa Daud memberikan hatinya kepada Mephiboset. Dalam 1 Samuel 20 ayat 7 dikatakan bahwa Daud dan Yonatan adalah bersahabat sebagaimana persahabatan di dalam belahan jiwa. Dan dia mengingat janjinya. Daud mengingat janjinya kepada Yonatan. Inilah yang mendorong dia untuk bertanya kepada pelayannya,
Masih adakah orang yang tinggal di keluarga Saul? Maka aku akan menunjukkan kasihku kepadanya oleh karena Jonatan. Daud tidak membiarkan Mephiboset, anak Yonatan itu, terus hidup di dalam kepahitan. Karena itu Daud menyuruh beberapa orang untuk mengambil Mephiboset di rumah Makir bin Amiel dari Lodebar. Daud bukan hanya mengembalikan semua tanah-tanah yang pernah dimiliki Saul ke tangan Mephiboset. Daud juga memberikan tempat bagi Mephiboset sebagai salah satu raja yang makan di meja raja. Mephiboset mendapatkan perlakuan yang sangat istimewa. Sebuah kasih yang hidup di dalam diri Daud ini pastilah berasal dari Allah. Kepedulian Daud kepada Mephiboset patut untuk kita tiru. Itulah sebuah kasih yang berbeda dengan kasih yang pada umumnya kita jumpai di dunia ini. Sebuah kasih Allah yang tak bersyarat kepada semua orang. Tuhan berdiri menunjukkan belas kasih-Nya yang luar biasa kepada kita justru ketika kita masih berdosa, ketika seharusnya kebinasaan yang layak kita terima, justru Tuhan menggantikannya dengan keselamatan. Saudara yang terkasih, apa yang hendak dikatakan firman ini kepada kita? Yang pertama sekali, tema minggu kita hari ini, minggu ke-16 setelah Trinitatis, adalah kepedulian kita terhadap disabilitas. Marasini roha tu akka namartias. Tentu kasih itu tidak hanya terbatas kita lakukan hanya kepada orang-orang cacat secara daging, tetapi banyak orang yang tidak cacat secara kedagingan, tetapi cacat secara kehidupannya. Semisalnya cacat di dalam hati, cacat di dalam kemampuan, cacat secara ekonomi, cacat secara pengetahuan, dan lain-lain. Melakukan pekerjaan belas kasih harus berangkat akan takut akan Tuhan, yang didorong pengenalan yang nyata yang sudah lebih dahulu kita mengenal kasih daripada Tuhan. Karena itu menjadi janji bagi orang yang percaya untuk melakukan belas kasih kepada orang yang disabilitas di dunia ini. Patut kita contoh apa yang diperbuat oleh Daud. Yang kedua, perjanjian yang diikat Daud dengan Jonatan tetap dianggap sangat penting oleh Daud dan wajib untuk dipenuhi walaupun Jonatan telah mati. Demikian juga hendaknya kita belajar setia dan memegang teguh pada janji yang telah terucap dengan kata-kata kita sendiri. René Descartes, seorang pemikir rasionalis Prancis abad ke-17, pernah mengatakan bahwa untuk mengetahui apa yang dipikirkan seseorang, lihatlah tingkah lakunya, bukan perkataannya. Karena banyak orang yang menunjukkan kata-kata dan perbuatan yang bertolak belakang. Ada orang yang memperkenalkan dirinya sebagai orang yang mempunyai sifat ini atau sifat itu, tetapi yang menunjukkan perbuatan yang sebaliknya. Marilah kita belajar untuk mempunyai konsistensi antara apa yang kita katakan dengan apa yang kita lakukan. Apalagi telah dijanjikan
sebelumnya haruslah kita tetapi. Biarlah kita menjadi orang yang mempunyai integritas. Biarlah perkataan kita dapat dipercaya oleh orang lain. Dan yang terakhir, janganlah membalaskan kejahatan dengan kejahatan atau caci maki dengan caci maki, tetapi sebaliknya hendaklah kamu memberkati, karena untuk itulah kamu dipanggil. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang di surga, terima kasih Bapa, pada saat ini kami sudah mendengarkan firman-Mu. Di dalam firman-Mu Engkau mengatakan kepada kami bagaimana kami menjadi Daud masa kini yang tidak membalaskan kejahatan dengan kejahatan, tetapi dia justru memberikan kasih yang tidak bersyarat Tuhan, kasih yang sangat luas di dalam kehidupannya. Dia tidak memandang rupa, dia tidak memandang siapa Mephiboset sebetulnya. Demikian jugalah Engkau terhadap kami, oh Tuhan Yesus. Engkau mengasihi kami, orang yang berdosa, dan Engkau memiliki kasih yang begitu luas, dan kami sungguh mensyukuri kasih yang telah Kau nyatakan melalui kematian-Mu di kayu salib. Itulah bukti bahwa Engkau mengasihi kami. Bapa kami yang di surga, berkati saudara-saudara kami, jemaat kami yang beribadah di rumah Tuhan dalam situasi virus corona saat ini. Bapa, kami percaya bahwa Tuhan akan melenyapkan virus corona dari tengah-tengah bumi ini. Tuhan berikan kepada kami iman yang kuat, iman yang teguh Bapa, supaya kami bisa melalui virus corona ini dengan baik. Jauhkan virus corona ini dari kehidupan kami Bapa. Kalau ada dari antara jemaat-Mu yang terkena virus corona saat ini Bapa, tolong Tuhan sembuhkan mereka. Biarlah Tuhan Engkau yang senantiasa hadir di dalam pengobatannya, supaya mereka sembuh, dapat pulang ke rumah dan dapat beribadah bersama kami di gereja HKBP Kayu Putih ini. Ampuni segala dosa-dosa kami Bapa, supaya Engkau layak memberikan berkat kepada kami. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 720 ayat sada. Naing marsinodang nguluku Puhut papungu pelian apa duahud dohot papungu pelian tulahan. Tuhan
yakon ma peliat tahun tuado panni debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, odo harorwan ni saluhut silo leo nadenggan, do na sauli basa na mauli utus. Upasat tami masyan naniluhon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni ruham di banua tongon song nadi banua gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardo satu hami, unak kami tugi tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dami, calo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasor ma damena tu todim. Amin. Atas nama Parhalado HKBP Kayu Putih, upasah tamima tu amanami inanami na posobulung na beribadah di Jabu, selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Horas ma